Father, we put on all the armor of God in Jesus' name. We gird our loins with truth. We put on the breastplate of righteousness. We put on the shoes ready to spread the gospel of peace. And we take the shield of faith to quench the fiery darts of the enemy. Kemuni saka na Tamai keimami vakalomalagi, na Kalou kaukaua, na Kalou qaqa. Keimami duri ena matamuni ena mataka vinaka nikua, na dua tale na Siga Tabu ni mataveitokani ena yabaki oqo, 2025. Keimami vakavinavinakataka na nomuni loloma ki na neimami bula, Turaga Jisu. Keimami sa masulaka yani vei kemuni na gacagaca kece ni sokalou ena mataka vinaka nikua, na masu ena cabori, na sere ena lagati, na vosa ena tau, Turaga Jisu. Sa lai vakacabora vei kemuni na nomuni veiliutaki ki neimami bula ena mataka vinaka nikua. Me ka vakaidina neimami qaravi kemuni ena siga vinaka nikua. Me keimami suka, me keimami vakila na nomuni vakacegu, Turaga Jisu, ni sobuti keimami ena siga vinaka nikua. Sa kerei kemuni mo ni vosota neimami ivalavala ca. Vosoti keimami, Turaga Jisu, ena siga levu vinaka nikua. Masu sega ni dua tale na yaca masuta ka kerea, yacamuni duadua ga Jisu, sa yaca me neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Na noda domo ni kacikaci ena mataka vinaka nikua sa kune mai na Dauvunau wase 12, Dauvunau wase 12, mai na imatai ni tikina yacova na tikina e 7. Vaqo na kena rorogo: Mo nanumi koya ka buli iko, ni ko sa cauravou tiko, ni sa bera ni yaco na veisiga ca, ka ni sa sega ni toro mai na veiyabaki. Ko na kaya kina, au sa sega ni vinakata na ka oqo, ni sa sega ni butobuto mai na matanisiga, se na rarama, se na vula, se na veikalokalo, ka ni sa sega ni dau lesu tale mai na o, ni sa tau oti na uca. Na siga era na sautaninini kina na ivakatawa ni vale, ka sa cuva na tamata kaukauwa, ka sa cegu tiko ko ira na dauqaqi sila ni ra lewe lailai, ka sa butobuto mai na daurai mai na katuba, ka sa sogo tu na katuba kei na gaunisala, ka sa domo lailai mai na dauqaqi sila, ka sa yadra cake ko koya, ni sa tagi na manumanu vuka, ka sa malumalumu kece mai na gone yalewa daumeke. Ni ra na rerevaka tale ga na ka cecere, ka ra dau rere lako ena gaunisala, ka sa se mai na amodi, ka sa bibi na vodre, ka sa mudu mai na garogaro. Ni sa lako na tamata ki na nona vale sa tawamudu, ka ra sa lako voli ena sala ko ira na dautagiyaso. Ni sa sega ni tasere na dali siliva, se kavoro na bilo koula, se katebe na bilo mai na ivurevure, se ramusu na ka e vakatamoici mai na ikeliwai. Sa na qai lesu na kuvu ni qele me qele tale me vaka e liu. Ia na yalo ena lesu tale vua na Kalou, ko koya ka sa solia. Emeni. Ena rarama ni vosa ni, ena rarama ni domo ni kacikaci, au sa veikidavaki tiko ena vukuna na noqu icaba, ena yaca ni Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu. Na neimami ulutaga ni macawa ni mataveitokani ena yabaki oqo e vaka tiko oqo: Ni vakalotutaka, vakavulica ka vakaiyautaki ira na tabagone me ra vakabauta na Kalou, ka valuta na itovo kaukauwa ni veivakasaurarataki vei ira na marama kei na malumalumu mai vale. Keimami vakavinavinaka ni keimami bau nanumi tu me keimami vakaitavi ena dua na Siga Tabu ena dua na yabaki. Keimami sa nuitaka ni veika keimami na vakaitavi kina ena qai vakaikuritaka na Kalou na Yalo Tabu vei keda ena siga levu nikua, me qai noda ikaukau tu yani ena veisiga ni mataka. Sa dai dua tiko qori na tikidua, meda qai vakamuritaka ga yani vakamalua. Sa tekivu sara na noda sokalou ena sere sa vakarautaki, na imatai ni sere. Yamequ meu dolu mai, meu seretaka tu na iVakabula daudokai, Karisito Jisu. Ke sa donu na naba ni sere, a kerei keda meda laga vakabulabula ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na sere, kerea me sa da qarava na Kalou ena masu, da masu. Kemuni na Turaga na Tamai keimami vakalomalagi. Turaga keimami sou mai ena siga levu vinaka nikua Turaga. Keimami na matasoqosoqo lotu ena siga levu vinaka nikua. Turaga na neimami sokalou ena siga nikua sa liaci vei kemuni. Na veika keimami na vakaitavitaki keimami kina, neimami macawa ni cauravou kei na goneyalewa. Veika ko ni sa na vakarautaka vei kemuni Turaga, me keimami lesu i ke Turaga. Me keimami kaya vei keimami ni sa ka talei taudua ga Turaga ni vakarautaki tiko na bula ki vei kemuni. Na veimatasoqosoqo ena loma ni soqosoqo lotu Turaga. Nodra soqosoqo na turaga, soqosoqo ni marama, neimami soqosoqo na cauravou kei na goneyalewa. Nodra soqosoqo na taci keimami na matawilivola ni Siga Tabu Turaga. Keimami sa liaci ki na ligamuni Turaga. Vakarau tale tu Turaga, me na mai vakacavari Turaga e dua tale na vula ni veiqaravi vata kei kemuni Turaga. Keimami sa na ia tiko ga na vakavinavinaka Turaga ni veika kece keimami rawata ena dela ni vuravura oqo Turaga sa mai vei kemuni ga. Turaga keimami tamata bula druka e matamuni, keimami tamata ivalavala ca, gusu qeleqelewa Turaga. Kerea Turaga mo ni vosoti keimami. Turaga ni bokoca neimami ivalavala ca. Ni vosota neimami malumalumu Turaga. Na neimami lotu ena siga vinaka nikua Turaga, sa liaci ga vei kemuni Turaga, mo ni na mai veiliutaki kina, veika keimami na vakaitavitaki keimami kina Turaga. Mo ni mai tekivuna tiko e loma ka tinia vata tale ga kei keimami. Vinaka, vinaka sara vakalevu Turaga na nomuni dau raviti keimami tu Turaga ena veisiga kece sara. Vinaka sara vakalevu Turaga na siga levu vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na yalo ko ni kaciva Turaga. Keimami kalougata Turaga ni keimami digitaki me keimami dabe ena siga levu vinaka nikua. Keimami mai rogoca na nomuni vosa. Ni vosa ki vei keimami Turaga. Nomuni vosa ena siga levu vinaka nikua Turaga. Me cina kea vei keimami, rarama ki na neimami sala. Vinaka sara vakalevu Turaga na siga vinaka nikua Turaga. Veika tale eso keimami na vakaitavitaki keimami tu kina Turaga. Keimami sa liaci ga ki vei kemuni. Kerea Turaga mo ni mai tiko vata kei keimami na siga vinaka nikua. Loma ni macawa Turaga keimami sa vakarau lako curuma mai tini kina na vula oqo Turaga. Keimami sa liaci ga ki vei kemuni. Keimami sa qai cuva sobu ka masu, kerea na veika kece ga oqo ena vuku ni yacamuni Jisu. Jisu sa mai yaco me neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. A sureta tiko na neiratou noqu itokani me ratou lagata na sere ni tacake. Ni oti na sere ni tacake, sa na qai tau tiko na vosa ni veikidavaki. Naka, ni sa yadra vinaka. Ni sa yadra vinaka. Na votu na Iotioti vica na Same 121. Au na vakanamata ki na ulunivanua sa taka mai kina na noqu ivukevuke. Noqu ivukevuke sa taka mai vua na Kalou, ko buli lomalagi kei vuravura. Au saka. Sa tiko saka na nodatou lewe ni soqosoqo i Montgomery, sa tiko saka turaga na qase ni vakatawa. Vuvale vakaqase, kei na noda vuvale kece, da sokomuni vata tiko na mataka vinaka edaidai. Noqu itavi dokai mo mai tauca tiko na vosa ni veikidavaki. Tavi qo sa qai soli sara tiko vei au e 7 na miniti sa oti. Ia, da vakavinavinakataka tiko vakalevu na mataka vinaka edaidai, ni da mai veisautari vata tiko, da mai sokomuni vata me da vakalagilagia na Kalou. Da mai vakavinavinakataka tiko na Kalou na loma ni macawa sa da curuma oti mai qo, na veitavi eso e tu. Eda mai biuta vakatikitiki ka da mai gole mai vua na vale ni Kalou, eda mai sokomuni, da mai sokalou vata. Na veikidavaki raraba tiko vei keda kece na noda itubutubu, keda kece na noda lewe ni soqosoqo lotu i Montgomery. Vakavinavinakataka tiko vakalou na nomuni bula yadudua. Ni bula vinaka, ni mata vinaka mai. Vakavinavinakataka tiko ni se tiko na icegu ni bula. Da rawa ni curuma tu na vale ni Kalou. So na noda itokani, vanua e veiyasai vuravura, sa da sega tale ni ra qai raica na mataka ni siga vinaka nikua. Eda vakavinavinakataka tiko na mataka vinaka ni daidai. Soli tiko na icegu ni bula, soli tiko na kaukauwa me da mai qarava na Kalou. Ena vukudra na nodatou soqosoqo ni mataveitokani, na turaga ni iliuliu ni mataveitokani. Au mai tu cake meu mai tauca ga vakalekaleka na vosa ni veikidavaki, sega ni balavu, sa vosa sara tiko ga kena levu. Ni oti na sere, sa na kerei tiko dua vei kemuni na neimami itubutubu me mai dolea tiko na vosa ni veikidavaki. Ni sa tiko na liuliu ni mataveitokani, ni tiko na cauravou, goneyalewa, Montgomery. Sa keimami vakavinavinakataka na vosa ni veikidavaki e tau vei keimami na mataka nikua. Keimami marautaka vakalevu ni keimami dau raici kemuni. You are our gifts from God. Our special gift, a piece of gold in our lives. Ni nanuma tiko kemuni na neimami tekiteki, na neimami salusalu, keimami dau raqataki kemuni na luvei keimami. Vinaka vakalevu ni tudei na nomuni qarava na nomuni Kalou. Sa levu na veika lelevu e yaco tu ena vuravura ena gauna oqo. Levu na gone era sa lako sese. Vakavinavinakataki nomudou dei, nomudou tu vata kei ira nomuni tubutubu ni qarava tiko na lotu. Ni vakayaloqaqataki ira na gone era muri tiko mai. Keitou marau ni raici iratou o Jone, o ira na gone sa ra vuli, sa ra muri kemuni tiko. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Sega ni dua na vosa vinaka au vakaraitaka mai na mataka nikua. Au mai veivakaraitaka ga na neimami vakavinavinaka, neimami tubutubu, neimami marautaka na nomuni colata tiko na nomuni itavi na valenilotu vinaka e Montgomery. Au mai tucake ga me dua noqu vosa ni vakavinavinaka vei kemuni. Sa vaka saka yani kena levu. Gunu saka na ituirara. Vinaka na noda lewe ni vosa ni veikidavaki. Na noda veika me kacivaki ena loma ni macawa mai qo. Na masumasu vakamatasiga ena vakayacori ga na kena gauna vata kei na kena na siga Vukelulu ena 8 na kaloko. Na kena o ratou na veiqaravi tiko na liuliu ni veiqase ni matasiga. Veika me masulaki na lotu, na vavakoso, na bula vakayalo, na nodra bula vata kei na nodra cakacaka na gonevuli vata kei ira na luveda, vata kei na masulaki tale ga na vola tara ni cakacaka ni veitaqomaki vakalawa, kei na noda duavata na tabana ni lotu vakaviti e California, Nevada. Na noda ituvatuva na macawa mai qo, na lotu masumasu ena 6 na kaloko, na veiliutaki tiko kina o Lavinia Tuitoga. Veisiko, sa nodra na wasewase naba 1, o Epi Ratu vata kei Silivia Kasamaimatuku. Sunday school, na kena gauna ga ena 10 na kaloko na mataka lailai. Mataveitokani, bogi ni Moniti, ena 8 na kaloko. Na lotu vula vou ena vakalako tiko na 12 na kaloko, na veiliutaki tiko kina na noda turaga na italatala, Reverend Jeffrey Hall. O ratou na veiliutaki tiko kina na matasiga i Saioni. Vuli sere ena 6 na kaloko, e kena gauna ga. Bose ni komiti ni lotu ena vakayacori tiko na 10 na kaloko mataka lailai ni Siga Tabu. Vata kei na bose ni veiliutaki ena vakayacori tiko na 2 na kaloko ena oti na vakasigalevu. Levu ga ni soli mai kumuni na macawa sa oti e 2881 na dola. Ni mai tucake na matadra na mataveitokani vata kei na qase ni lotu, au mai cavuta toka ga na vatuirara, sa vakasakaya na kena levu. Vinaka. Kemuni sa na Kalou, tevuki matamuni Turaga na veleti ni soli ka. Keimami sa cabora vei kemuni Turaga na veiyalo era soli ka kina Turaga me cakacakataki kina na lomamuni. Keimami sa vosa vakalougatataka o rau nomuni tamata e duri, ni vosa vakalougatataki rau tale ga Turaga. Qo saka na qa ni masu sa dei me cabo, Jisu na iVakabula. Vinaka, au taura na gauna vinaka oqo, au vakavinavinakataki keda yadudua sara na lewe ni vavakoso, rawa ni da tiko ena siga nikua. Kila ni mai sogo tale tiko na neimami macawa na mataveitokani. Keimami vakavinavinakataka vakalevu na nomuni rawa ni tiko rawa ena bogi vinaka, ena siga vinaka nikua. Ena kena mai sogo tale tiko na neimami macawa na mataveitokani. Taumada na via vakamacalataka mada ga na lewe ni mataveitokani Montgomery, sa tosotaki na neimami wiliwili na lewe ni mataveitokani ki na 30. Ke dou na raica tiko mai ira na lewe ni vavakoso, so na mata o ni raica tiko sa qai basika. Kila ni e levu era na liaca era sa lewe tiko ni mata, era lewe tiko ni mataveitokani, ka ra sa lewe vei ira na itokani sa ra vakacurumi me ra sa vavakoso tudei ena tikotiko ni lotu oqo. Kau via vakararamataki tiko ga kina vei keda na lewe ni vavakoso ena vuku ni wiliwili ni lewe ni mataveitokani sa ra toso me yacova na wiliwili e 30. Ka kina o iratou na noqu itokani era sa ra vakarau vuli tiko mai na high school, sa ra tekivu maliwai keitou tiko mai na lewe ni mataveitokani, ka vica vei keitou sa vakawati gone, sa ra vakaluveni tiko, se ra lewe ni mataveitokani tiko, kau vakavinavinaka tiko kina, ka dou na raica tiko mai na neimami tubutubu na vuku ni veika eso e qaravi tiko na lewe ni mataveitokani. Na loma ni yabaki qarava toka mai na neimami soqoni, na veika lelevu keimami sa mai vakayacora, na veisiko, na veiqaravi, vaka kina na kena mai tavoci tiko ena vula sa oti, na vula oqo na kena sa mai tavoci na reli cokovata ena vuku ni Fiji Mission ka isevu ena loma ni yabaki oqo na vuku ni kena sa mai sema vata na lotu vakaviti. Koya e kena isevu tiko na reli koya a sa mai qaravi oti. Ka keimami vakavinavinaka kina vakalevu na lewe ni mataveitokani na nomuni veitokoni tiko ena vuku ni neimami reli a mai qaravi oti, a mai qaravi vinaka sara. Ka sa keimami vakanamata tale tiko ga yani ena mua ni yabaki, na kena sa na mai vakarau vakaraitaka saka tiko ni na oti, ni se bera tiko na siga sucu, na dua tale tiko ga na neimami vakacagicagi lailai, ni se bera ni na qai tomani tale tiko na neimami soqosoqo ena yabaki mai oqo. Koya e vica ga na ka meu veivakadreti kina. Au taura tale ga na gauna oqo meu na kerea kina nomuni veivosoti na lewe ni vavakoso tubutubu. Tu so na itovo, so na vosavosa e ka mada e baleca. Tau tu so na gone ena loma ni soqosoqo lotu oqo, gusudra tu na lewe ni mataveitokani, meu na kerea saka tiko nomuni veivosoti ena siga vinaka nikua. Koya gona ni tiko na lewe ni vavakoso, me dua saka tiko ga na noqu itavi ena siga vinaka nikua, sega ni balavu, sa vakasaka na kena levu. lesoni. Matai ni noda lesoni sa kune mai na Veiyalayalati Makawa. Karua ni vola i Samuela na kena wase e 12, mai na imatai kei na ika-25 ni tikina. Karua ni vola i Samuela, kena wase e 12, mai na imatai kei na ika-25 ni tikina. Ke sa kune, sa noqu itavi meu vakarogotaka vei keda. A sa talai Necani vei Tevita ko Jiova, a sa lako vua ko koya ka kaya vua, Sa tiko ena dua na koro e le rua na tamata, e dua sa vutuniyau ka dua sa dravudravua. Na tamata vutuniyau sa levu sara na nona qele ni sipi kei na nona qele ni bulumakau. Ia sa sega vua na tamata dravudravua e dua na ka, e dua wale ga na lami yalewa lailai, ka volia ko koya ka dau vakania. A sa tubu cake ka kaya vei iratou tale ga na luvena, Sa kania eso na tiki ni kena. A sa gunu mai na mena bilo, a sa koto ena lomaserena, a sa tautauvata vua kei na dua na luvena yalewa. A sa lako vua na tamata vutuniyau e dua na tamata sa lako tu, ia sa sega ni taura ko koya e dua na nona sipi se nona bulumakau, me vakarau vua sa taubale voli ka sa lako mai vua. Ia sa taura na nona lami na tamata dravudravua ka vakarautaka me kena na tamata sa lako mai vua. A sa waqa vakalevu mai na cudru i Tevita vua na tamata, a sa kaya vei Necani, Me vaka sa bula ko Jiova, sa dodonu me mate na tamata sa cakava na ka oqo. Ia ena sauma vakava na lami ni sa cakava na ka oqo, ka ni sa sega vua na loloma. A sa kaya vei Tevita ko Necani, Sa i kemuni ga na tamata koya. Sa vosa vaka oqo ko Jiova na nodra Kalou na Isireli, Kau a lumuti iko mo nodra tui na Isireli, ia kau na vakabulai iko mai na liga i Saula. Au a solia tale ga vei iko na nona vale na nomu turaga, kei iratou na watina ni nomu turaga ki na lomaseremu. Au a solia tale ga vei iko na nodra mataqali na Isireli kei ira na Juta. Ia kevaka sa lailai koya, kau na vakaikuritaka vei iko na ka vaka kei na ka vaka. A cava ko sa beca kina na vosa i Jiova, mo cakava na ca e matana? Ko a vakamatei Uraia na Itaiti ena iseleiwau, ka kauta na watina me watimu, ka vakamatei koya ena nodra iseleiwau na luve i Amoni. Ia oqo sa sega kina ni yali mai na nomu vale na iseleiwau ka sega ni mudu. Ni ko sa beci au ka kauta na wati Uraia na Itaiti me watimu. Sa vosa vaka oqo ko Jiova, Raica kau na vakatubura vei iko na ca mai na nomu vale, ia kau na kauti iratou na watimu e matamu ka solia vua na wekamu. Ia ena moce vata kei iratou na watimu ko koya ena mata ni siga oqo. Ko a cakava vakavuni ko iko, ia kau na cakava na ka oqo ena matadra kece ga na Isireli kei na mata ni siga. A sa kaya vei Necani ko Tevita, Au sa cala vei Jiova. A sa kaya vei Tevita ko Necani, Sa kauta tani na nomuni valavala ca ko Jiova, ko ni na sega ni mate. Ia ni kemuni sa vakavuna me ra vosa vakacaca ko ira na meca i Jiova, ena vuku ni ka oqo sa na mate vakaidina tale ga na luvemuni sa sucu. A sa lako yani ko Necani ki na nona vale. A sa vakayaco mate ko Jiova vua na luve i Tevita ka vakasucuma na wati Uraia, a sa malumalumu sara. A sa vakamasuta na Kalou ko Tevita ena vuku ni gone, a sa lolo ko Tevita ka curu ka koto ena qele ka siga mai. A sa ia ko iratou na qase ni nona vale ka laki tu vua me ra vakaduria cake mai na qele, a sa bese ko koya ka sega ni kana vata kei ira. Ia na kena ikavitu ni siga sa ciba na gone. A ratou sa rere ni tukuna vei Tevita ko ira na nona tamata ni sa mate na gone, ni ratou sa kaya, Raica, ni sa bula tiko na gone, edatou a vosa vua ka sega ni vakarogoca na nodatou vosa ko koya. Ena vakaevei na nona rarawa ni datou sa tukuna vua ni sa mate na gone? Ia ni sa raica ko Tevita eratou sa vakasolokakana ko iratou na nona tamata, sa qai kila ko Tevita sa mate na gone, a sa taroga vei iratou na nona tamata ko Tevita, Sa mate na gone nei? A ratou sa kaya, Sa mate. Sa qai tu cake mai na qele ko Tevita ka sili ka lumu, ka vakasulutaki koya na isulu tani, ka laki curu ki na vale i Jiova ka lotu. Sa qai lako ki na nona vale, ia ni sa vaka me kana, sa kau vua na kakana, a sa kana ko koya. Eratou sa qai taroga vua ko iratou na nona tamata, A cava na ka oqo ko ni sa cakava? Ni sa bula tiko na gone, ko ni a lolo ka tagi ena vukuna. Ia ni sa qai mate na gone, ko ni a tu cake ka kana. A sa kaya ko koya, Ni sa bula tiko na gone, kau a lolo ka tagi, niu a kaya, O cei e kila se na lomani au ko Jiova se segai, me bula na gone? Ia ni sa qai mate ko koya, meu qai lolo ena vuku ni cava? Au sa rawata li meu kauti koya tale mai? Au na lako ga vua, ia ko koya ena sega ni lesu mai vei au. A sa vakacegui Pacisepa na watina ko Tevita, ka curu vua ka moce kaya, a sa vakasucuma ko koya e dua na gone tagane, a sa vakayacani koya ko Solomoni. A sa lomani koya ko Jiova, a sa talai na yacani na parofita ko koya, ka vakatoka na yacana ko Jititia ena vuku i Jiova. Qai vakarogotaki oti na imatai ni noda lesoni. Karua ni lesoni, Dauvunau 12, 1 ki na 14. Mo nanumi koya ka buli iko ni ko sa cauravou tiko, ni sa bera ni yaco na veisiga ca, ka ni sa sega ni toro mai na veiyabaki ko na kaya kina, kau sa sega ni vinakata na ka oqo. Ni sa sega ni butobuto mai na matanisiga, se na rarama, se na vula, se na kaloukalo, ka ni sa sega ni dau lesu tale mai na o ni sa tau oti ni uca. Na siga era na sautinini kina na ivakatawa ni vale, ka sa cuva na tamata kaukauwa, ka sa cegu tiko ko ira na dauqaqi sila ni ra lewe lailai, ka sa butobuto mai na daurai, ka mai na katuba, ka sa sogo tu na katuba ki na gaunisala, ka sa domo lailai mai na dauqaqi sila ni ra, ka sa yadra cake ko koya ni sa tagi na manumanu vuka, ka sa malumalumu kece mai na goneyalewa daumeke, ni ra na rerevaka tale ga na ka cecere, ka ra daurere lako ena gaunisala, ka sa se mai na omoci, ka sa ka bibi na vodre, ka sa mudu mai na qaqaro, ni sa lako na tamata ki na nona ivale sa tawa mudu. Ka ra sa lako voli ena sala ko ira na dautagiyaso. Ni sa sega ni tasere na dali siliva, sa kavoro ni bilo koula, sa ketebe na bilo mai na vurevure, sere musu na ka e vakatamoici mai na keli wai. Sa na qai lesu na kuvu ni qele me qele tale me vakaliu, ia na yalo ena lesu tale vua na Kalou ko koya ka sa solia. A ka sa wale ena ka wale, sa koya ko koya na dauvunau, sa ka wale na ka kece ga. Ka ni sa vuku tale ga na dauvunau, sa vakatavulici ira tiko na tamata me ra kila ka. Io, sa vakasama tiko ka sa qara matua, ka vakaduitaki na vosa vakabalebale o vuqa. A sa qara na dauvunau me kunea na vosa vinaka, ia na ka sa volai sa ka dodonu, io, sa vosa dina. Sa vosa dina. A nodra vosa na vuku, sa vuku na mata ni moto, kei na ivaka sa vakataudeitaka ko ira na turaga ni na isoqosoqo, o koya sa solia mai e le dua bauga na ivakatawa. Ia sa vo na luvequ mo vakasalataka ena ka oqo, ena sega ni oti na dauvola na ivola, ia na dauwili vola sa ka ni oca ki na yaqu. Tou rogoca na itinitini ni ka kece ga oqo, mo rerevaka na Kalou, ka muria na nona vunau, ni sa kai koya ga oqo na itavi taucoko ni tamata. Ni na lewa na cakacaka kece ga na Kalou, kei na ka vuni kece ga sa vinaka se ca. Emeni. Na ikatolu ni noda lesoni sa kune mai na karua ni Samuela, wase 13, tikina e 1 ki na tikina e 39. Sa oti oqo, sa dua na gone i Apisalomi na luve i Tevita, sa matavinaka, na yacana ko Tema, a sa domoni koya ko Aminoni na luve i Tevita. A sa rarawa ko Aminoni ka tauvimate kina ena vuku i Tema na ganena. Ni sa gone yalewa ko koya, ka sa nanuma ko Aminoni ni sa dredre me cakava vua e dua na ka. A sa dua na itau i Aminoni, na yacana ko Jonatapi, na luve i Semea, na tuakai Tevita. Ia sa tamata qaseqase ko Jonatapi. A sa kaya vua, A cava ko sa yago cake kina vakaoqo ena veisiga, o iko na luvena na tui? O na sega beka ni tukuna mai vei au? A sa kaya vua ko Aminoni, Au sa domoni Tema na gane i Apisalomi na taciqu. A sa kaya vua ko Jonatapi, Mo davo sobu ena nomu imocemoce, ka vaka ko sa tauvimate. Ia ni sa lako mai me raici iko ko tamamu, mo kaya vua, Me lako mada mai ko Tema na ganequ, ka vakani au, ka cakava na kakana niu raica tiko, ka meu kania mai na ligana. A sa koto sobu ko Aminoni, ka vaka ni sa tauvimate, a sa lako mai me raica ko koya na tui. A sa kaya vua na tui ko Aminoni, Me lako mada mai ko Tema na ganequ, ka bulia e mataqu e rua na keke, meu kania mai na ligana. A sa tala ki vale vei Tema ko Tevita, ka kaya, Mo lako mada ki na vale i Aminoni na ganemu, ka caka kena. A sa lako ko Tema ki na vale i Aminoni na ganena, ia sa davo koto ko koya. A sa kauta na madrai droka ko koya, ka na tuka, ka bulia e matana e so na keki, a sa tavuna na keki. A sa kauta na tavuteke, ka sa vara i matana, a sa bese ni kana ko koya. A sa kaya ko Aminoni, Me lako tani vei au ki tautuba na tamata kece ga. A ra sa lako tani ki tautuba na tamata kece ga. A sa kaya vei Tema ko Aminoni, Mo kauta mai ki loqi na kakana, meu kania mai na ligamu. A sa taura ko Tema na keki sa cakava ko koya, ka kauta ki loqi vei Aminoni na ganena. Ia, ni sa kauta vua ko koya me kania, sa tauri koya ko koya, a sa kaya vua, Me daru moce vata na ganequ. A sa kaya vua ko koya, Me kakua, mo kakua ni vakacacani au, ni sa sega ni dau caka vakaoqo i Isireli. Mo kakua ni kitaka na ka lialia oqo. Ia ko i au, kau na biuta ki vei na qau rogo ca. Ia ko iko, ko na vaka e dua vei ira na lialia i Isireli. Ia oqo, mo vosa mada vua na tui, ni na sega ni buretaki au vei iko ko koya. Ia sa sega ni via vakarogo vua ko koya, ka ni sa kaukauwa ka malumalumu ko koya, sa rawai koya ka vakacacana. A sa qai cati koya vakalevu sara ko Aminoni, ka sa levu cake na nona cati koya, ka lailai na nona domoni koya e liu. A sa kaya vua ko Aminoni, Tu cake mo lako yani. A sa kaya vua ko koya, Me kakua, sa levu na kena ca na ka oqo, ni ko sa talai au yani, ka lailai na ka tani ko ya ko a cakava vei au. Ia sa bese ko koya ni rogoci koya. Sa qai kacivi na nona tamata ka dau qaravi ko koya, Mo kauta tani na yalewa oqo ki tautuba, ka vakitaki vua na isogo ni katuba. A sa vakaisulu ko koya ena isulu veivolavolai, ni ra sa dau vakaisulu vakakina na luve ni tui era sa gone yalewa. A sa kauti koya tani ki tautuba ko koya na nona tamata, ka vakitaka vua na sogo ni katuba. A sa kaburaka ki uluna na dravusa ko Tema, ka dresulaka na nona isulu veivolavolai sa vakaisulu kina. A sa tabaka na uluna ena ligana, ka lako voli, a tagi tiko. A sa kaya vua ko Apisalomi na ganena, Sa tiko vata kei iko ko Aminoni na ganemu, se segai? Ia mo kakua ga ni tukuna, Na ganequ, a ganemu ga ko koya, mo kakua ni rarawa ena ka oqo. A sa tiko vakadawai ko Tema ena vale i Apisalomi na ganena. Ia ni sa rogoca na ka kece ga oqo ko Tevita na tui, sa cudru vakalevu. Ia ko Apisalomi sa sega ni vosataka na ka vinaka se na ka ca vei Aminoni, ni sa cati Aminoni ko Apisalomi, ni sa vakacacani Tema. Ia sa oti e rua na yabaki sa qai tiko vei Apisalomi e so na tamata dauveikoti sipi mai Peali-asori, koya sa voleka ki Ifireimi. A sa soqoni iratou vata kece ga na luvena tagane na tui ko Apisalomi. A sa lako vua na tui ko Apisalomi ka kaya, Raica, sa tiko vei au na nomuni tamata, e so na tamata dauveikoti sipi. Mo ni lako vata kei au na nomuni tamata, kei ira tale ga na nona tamata. A sa kaya vei Apisalomi na tui, Me kakua ga, na luvequ, me keitou kakua mada ni lako ko i keitou kece ga, ni keitou sa rui vakaocataki iko. A sa cikevi koya, ia sa sega ni via lako, ia sa vosa vakalougatataki koya ga. A sa kaya ko Apisalomi, Ia, kevaka e segai, me lako mada kei keitou ko Aminoni na tuakaqu. A sa kaya vua na tui, A cava me lako kina iko ko koya? A sa cikevi koya ko Apisalomi. A sa soli Aminoni kina na tui kei iratou kece ga na luvena, me ratou lako vata kaya. A sa vakarota ko Apisalomi vei ira na nona cauravou, ka kaya, Dou raica mada ni sa marau na yalo i Aminoni ena waini, ka niu sa kaya vei kemudou, Dou mokuti Aminoni, dou qai vakamatei koya. Kakua ni rere, niu sa vakarota vei kemudou. Mo dou yalo doudou ka qaqa. A ra sa kitaka vei Aminoni ko ira na tamata i Apisalomi, me vaka sa vakarota ko Apisalomi. Eratou sa qai cavu tu ko ira kece ga na luvena na tui, ka ra vodoka na nona mule na tamata yadua ka dro. Ia, ni ratou sa lako tiko ena sala, sa yaco vei Tevita na irogorogo, sa vaka sa mokuti iratou kece ga na luvena na tui ko Apisalomi, a sa sega ni vo e dua vei iratou. Sa qai tu na tui ka dresulaka na nona isulu ka davo ena qele, a ra sa tu kece ga na nona tamata, ka sa dresulaki tu na nodra isulu. A sa vosa ko Jonatapi na luve i Semea, na tuaka i Tevita, ka kaya, Me kakua ni nanuma ko koya na noqu turaga, ni sa vakamatei ko iratou kece ga na cauravou na luve ni tui. Ko Aminoni duadua ga sa mate. Ni sa nakita na ka oqo ko Apisalomi mai na siga ka vakacacani Tema kina na ganena ko koya. Ia oqo, me kakua ni rarawa kina ko koya na noqu turaga na tui, ka vaka eratou sa mate tu ko iratou kece ga na luvemuni na tui, ni sa mate duadua ga ko Aminoni. A sa dro ko Apisalomi. Ia sa ta cake na cauravou sa vakatawa, ka rai voli, ka raica, sa lewe vuqa na tamata era sa lako tiko mai ena sala, ena yasa ni ulunivanua ki dakuna. A sa kaya vua na tui ko Jonatapi, Raica, eratou sa lako mai na luvena na tui, me vaka au kaya na nomuni tamata, sa i koya ga. Ia ni sa vosa oti, raica, eratou sa tadu mai na luvena na tui, a ratou sa tagi yaso. Ia na tui tale ga kei ira kece na nona tamata era sa tagi ena tagi levu sara. A dro ko Apisalomi ka lako vei Talimei na luve i Amiute, na tui Kesuri. A sa tagicaki na luvena ena veisiga ko Tevita. A sa dro ga ko Apisalomi ka lako ki Kesuri. A sa tiko mai kea ka yabaki tolu. A sa gadreva ko Tevita na tui me lako yani vei Apisalomi, ni sa vakacegui ena vuku i Aminoni, ni sa mate ko koya. Sa qai wili oti na noda lesoni, da qai kerea vua na Kalou na kena veivakalougatataki. Vinaka, a kena gauna me laga kina na noda sere ni vakavinavinaka, sere na ika 281, Ni toro mada mai Turaga na Kalou, ni vakania edaidai na yalo i keitou. Ke sa kune na naba ni sere, kerea meda sa lagata vata na sere. Vinaka vakalevu na sere. Na veivakalotutaki ni vuli kei na tabagone. Kerea meda qarava mada na Kalou ena masu. Turaga, vakarau tu me keimami rogoca na nomuni vosa. Kerea Turaga mo ni sogolati vuravura ni dolava na yalo i keimami ena siga levu vinaka nikua Turaga. Nomuni vosa me dinakea vei keimami, rarama ki neimami sala. Keimami na nomuni tamata, keimami na gusu i kemuni tiko Turaga ena siga levu vinaka nikua. Turaga kerea mo ni vukei keimami Turaga ena kena vakadewataki na nomuni itukutuku. Me keimami suka i ke Turaga, vakataudeitaki keimami ni sa ka talei taudua ga ni vakaraitaki tiko na bula ki vei kemuni. Masu ena vukumuni Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Na ulutaga ena siga levu vinaka nikua, na veivakalotutaki ni vuli kei na tabagone. Meu tokaruataka tale, na veivakalotutaki ni vuli kei na tabagone. Na ikau ni vunau. Ena ika11 ni Okotova ena Siga Vakarauwai, e a vakayacori kina na imatai ni reli cokovata ni Lako Yani Vou ena noda lotu vakaviti. Rugurugu a koto na vanua, mudre vakamalua toka na cagi batabata, ka totoka tu na serau ni matanisiga ena vanua era qito voli kina na neimami itokani. Rauta ni keimami tiko na yabaki 5 vei koya gone duadua, ka lako cake na yabaki ni bula me lai umani ira sara na vakawati gone. Keimami ka tekivu vakalotu ni bera ni keimami dui veivakilaitaki keimami. Oqo e dua na itekitekivu vinaka dina baleta me keimami veikilai mada ni bera ni keimami qito se kana vata. Ratou sou mai vakamataka na koro turaga ka bera tale o keimami na bika koro voli e Santa Rosa. E vica na ka bibi e tiko ena neimami sota oqo. Na kena imatai, me keimami veikilai vakagone ni Viti ena loma ni vuvale vakalotu. Kena ikarua, me keimami veikilai vakamatalotu vata. Katolu, o cei e kilai keimami koro vata, tikina se yasana vata, ka sega tiko ni veikilai. Kena ikava, me ra kila na tagane na nodra maroroi na gone yalewa. Kalima, me tubu na lotu, ka tubu na veidokai, kei na kena maroroi na itovo eda kilai tani kina na gone ni Viti kei na vuqa tale na ka. Ni sa matata na veikilai, qai mai vakabibitaka tu yani na veivakalotutaki ena vuataudonu na rarama ni kena valuti na ivalavala butobuto ena noda vuvale tikotiko se noda lotu raraba. Na italanoa vakaloloma ka keda rogoca na iVola Tabu ena noda lesoni sa dusidusi vinaka ni sa yali na Kalou mai vale. Eda na tu ena vanua dodonu, ena noda loma ni vale se loma ni valenilotu, ia e cala tiko na ka e vakayacori tiko ena noda vakasama. Ni kucuvi Tema ko ganena, vosa bibi toka ni vosota. E tiko donu ko Aminoni, ia e tiko cala na nona vakasama. Oqo na idusidusi rerevaki ni yali na Kalou mai vale, noda tikotiko se loma ni lotu. Na vakadomobula kei na lolovira ni veika e rawa ni yaco ke sega na veikilai, lotu, sema veiwekani, se ni sa yali na Kalou mai vei ta kei na, ka sa veve voli ga na ivakavuvuli. Na ka kece eda na tea, eda na tamusuka. Na ka kece eda na tea, eda na tamusuka. Na niu ena lutu, ena lutu ga ki vuna. Na niu ena lutu, ena lutu ga ki vuna. Kevaka sa yali na ivakavuvuli vinaka, kevaka era sega ni kau mai na gone meda mai veikilai, ia meda qarauna de levu na Aminoni ena keda maliwa. De sa rairai kena gauna vinaka me keda colata vakavuvale na ituvatuva ni vuvale, lotu se noda veiwekani. Ta kei na, kemuni na qase ni lotu, nomuni rerevaka na Kalou sa iseleiwau vinaka ni vakarusai na Aminoni ena loma ni noda vuvale, lotu se veiwekani. Na vuvale me levu kina na marau, sautu kei na vakacegu ka me qaravi kina na Kalou. E sega ni doka na ivalavala ca na itutu, se keda luve ni tui, se turaga, se kedra luve ni dua na vanua. Ni yali ga na Kalou, ena tubu na ca na keda maliwa, ena levu na toro sobu kei na rogorogo ca, ena levu na dravuisiga kei na karamaca vakayago. Ena solegi keda na butobuto ka na lekutu na noda bula ena druka kei na vakaloloma. Emeni. A imatai ni vakasama. Meda valuta vakaukauwa na itovo ni veivakasaurarataki kece sara. Me tokaruataka tale. Meda valuta vakaukauwa na itovo ni veivakasaurarataki kece sara. Sa dua na itavi bibi na kena valuti vakaukauwa na itovo ni veivakasaurarataki kece sara. Oqo me sotava na kena vakasausataki na nodra bula na marama kei na malumalumu ena veivakacacani ena noda veivuvale, veitikotiko kei na veivanua kece ga. Na tikina oqo sa kuruseta na veisala ni vakau itukutuku kece sara ena noda bula goci ena kena vakayacori vakaveitaravi na itovo ni veivakalolomataki vakaoqo. Eda dau vakananumi tale ga ena kena cala vakaivolatabu se vakalawa ni vuravura oqo na kena vakayacori na veivakasaurarataki kei na rabailevu ni kena revurevu kece ga. Sa okati tale ga kina na kena e vakayacori vunivoli voli ga ka colati galugalu tu na kena mosi kei na oca ni vakasama e dau salavata kaya. Oqo e kovuti kina na veivakasaurarataki vakayago, vakavakasama, vakayalo, ka vaka kina na lomada ena veika eda sega ni gadreva se vinakata. Na tikina oqo e tagicaka toka o Tema ena noda lesoni ena vuku ni veika e dau lokacurumi ena gauna e vakayacori kina na veivakasaurarataki. Sa sega ga ni via rogoca o Aminoni na kerekere nei Tema ka vakavuna na nona kucivi koya ena nona loma ni vale. Era kila na vanua raraba o Isireli, ni vosota. Era kila na dauniveiqaravi e vale na veika e vakayacori, e tete yani ki na veivuvale vakatui, ka bau yacova na vanua raraba o Isireli. Sa sega ni itovo vinaka meda vakabulabulataka, ia sa kilikili vei keda kece sara na ivavakoso lewe ni lotu Wesele meda valuta vakaukauwa na veivakasaurarataki ena kena mataqali kece sara. Oqo me maroroi kina na tabu, dokai kei na vakamareqeti ni bula ka isolisoli ni Kalou ena loma ni noda veivuvale. E dau veivakamavoataki na veivakasaurarataki ena kena iwalewale kece sara. Sa mavoa kina na yalo, na yago, na vakasama, na veimaliwai kei na veiwekani era semata vata kaya. Oqo e okati kina o koya e vakayacora na veivakasaurarataki kei koya tale ga e vakayacori vua, wili kina na veiwekani raraba. Na mavoa nei Tema e vakamacalataka na noda lesoni ena veika e vakayacora, me vaka e tukuna tiko na noda lesoni ena tikina e 19 yacova na 20. Sa boroya na dravusa e uluna o Tema, ka basubasuka na isulu dui rokaroka e tokara tiko, ka biuta na ligana e uluna, ka lako yani ni sa tagi vakararawa tiko. Tikina e 20, sa tarogi koya o Apisalomi na ganena, sa moceri iko o Aminoni na ganemu, mo tauri iko vakamalua na ganequ. O koya e ganemu, mo kakua ni kauta sara e lomamu na ka oqo. Sa tiko ga e vale nei Apisalomi o Tema. Sa vaka kina na veika e vakayacora o Aminoni, me vaka e tukuna tiko na tikina e 15. Sa ca vakalevu na yalo i Aminoni vei Tema, sa levu cake na kena ca mai na nona domoni koya e liu. Sa tukuna vua o Aminoni, mo tu cake ka lako tani. Tikina e 17, sa kacivi ira mai na dauniveiqaravi ka tukuna, raica, me kau tani na yalewa oqo mai vei au ka vakota na katuba ni sa lako yani. Era mavoa tale ga na veiwekani ena veivakasaurarataki me vaka na veika e lako curuma o Tevita na tui, kei na veika e vakayacora o Apisalomi kei ira na nona ilawalawa. Sa ra lewe vuqa na noda ivavakoso lotu, lewe ni noda vuvale, noda itokani yadudua se vakaveikilai, Era sa lako curuma oti na veivakamavoataki ni itovo ni veivakasaurarataki. Eda sa vakaroti ena vunau oqo meda valuta vakaukauwa na itovo ni veivakasaurarataki kece sara, me muduki kina na ivalavala beci ni veivakamavoataki vakaoqo. Eda veivakalolovirataki tale ga na veivakasaurarataki ena kena mataqali kece sara. Oqo na veika ka tusanaka toka o Tema ena noda lesoni, me vaka e tukuna tikina e 12 kei na 13: Sega na ganequ, ko ni tauri au vakaukauwa. Sa sega ni dodonu me caka na ka oqo i Isireli. Ko ni cakava na ka veivakatorosobutaki oqo. O i au meu kauta ki vei na noqu vakamaduataki oqo? Isa, na vosa kerekere nei dua e vakarau lako curuma na itovo ni veivakalolovirataki vakaoqo, ka sega ni tu vua na kaukauwa me taqomaki koya rawa mai kina. A caka vakavuni ena loma ni vale ni veivakasaurarataki. Ia era tu vakarorogo tu e tuba na dauniveiqaravi ka waraka na nodra kacivi mera biuti Tema ki tuba. Oqo sa itovo veivakatorosobutaki ka veivakamaduataki dina, ka vakalolovirataki kina na nona bula vakagoneyalewa kei na nona itutu vakaluve ni tui nei Tema e Isireli. Sa sega ni kinoca rawa o Tema na veika e vakayacori vua. Me vaka e tukuna tikina e 19: Sa boroya na dravusa e uluna o Tema, ka basubasuka na isulu dui rokaroka e tokara tiko, ka biuta na ligana e uluna, ka lako yani ni sa tagi vakarawarawa tiko. Kemuni na noda ivavakoso, e vuqa sa vakalolovirataki oti na nodra bula kei na nodra vuvale ena itovo ni veivakacacani vakaoqo. Eda sa kacivi kina na itavi ni kena valuti vakaukauwa me muduki na itovo ni veivakasaurarataki vei ira na marama kei ira na malumalumu. Emeni. Naka, ikarua ni vakasama. Meda veitalanoataka vakatotolo na veivakasaurarataki mai vale. Tokaruataka tale, meda veitalanoataka vakatotolo na veivakasaurarataki mai vale. Na veitalanoa sa dua na itavi bibi meda vakayacora vakatotolo mai vale ena gauna ni veivakasaurarataki. Oqo me vukea na kena rogoci vakamatata na veika a vakayacori ka sotavi vakusakusa na veivakamavoataki kei na veivakalovirataki sa lako curumi. Na tikina oqo sa sega ni vakayacora o Tevita na tui ena loma ni nona vuvale ena veika a vakayacora o Aminoni vei Tema ena italanoa ni noda lesoni. Eratou dui cola galugalu voli ga na mosi, na rarawa kei na cudru ena nodratou dui tikina ena loma ni nodratou vuvale vakatui e Isireli. Sa vakarabailevutaka ga na mavoa ena loma ni nodratou vuvale kei na kena kinoci ka tabonaki na veivakacacani ka vakayacori. E dau vakasutuma tale eso na leqa, na mavoa kei na yalo ni veivakasosomitaka na ca, na veika lolovira e vakayacori vei keda. Oqo na veika sa muloci Apisalome tu ena loma ni rua taucoko na yabaki ni oti na veivakasaurarataki a vakayacora o Aminoni vei Tema na ganena dina. Ena tikina e 22 ki na 23, o Apisalome sa sega ni tukuna e dua na ka vinaka se ka ca vei Aminoni na tacina. Ni sa cati Aminoni o Apisalome baleta ni a kucuva na ganena o Tema. Sa oti e rua vinaka na yabaki, o Apisalome sa kotivi ira na sipi mai Peali Asori. Oqo sa voleka i Efiraimi. Sa sureti ira kece na luveni tui o Apisalome. Sa tuvalaka toka mai vakabalavu o Apisalome na veika me na vakayacora vei Aminoni kei na sala me cakacakataki kina. Ni da raica na tikina e 28, vakaoqo na kena rogo. Sa vakaroti ira oti na nona tamata o Apisalome ka vaka, Mo ni raica tiko ni sa mamarau tiko vakalevu o Aminoni ena waini, ka sa yaco me tukuna yani, mo ni mokuta, mo ni vakamatei koya sara. Mo ni kua ni rere, sa sega beka niu vakaroti kemuni, mo ni yalo vakatagane ka yatedei. Na veitalanoa ni kedra oti vakatotolo na veivakacegui, na veivosovosoti kei na veiciqomi vei ira era vakamavoataki se vakalolovirataki ena itovo kaukaua ni veivakasaurarataki. Oqo na veika e dau vakayacori me vukea na nona talaucaka o koya e mavoa ena veika e lako curuma. Sa sega ni gauna rawarawa ni veitalanoa, baleta ni dau sikovi lesu tale kina ena noda vakasama na iyaloyalo ni veika ka vakayacori ena kena veirorogo kece sara. Sa dau vakatubura na lomabibi kei na tagi ni dau nanumi na mosi, rarawa kei na yaluma ka lako curumi. Sa tiloma lo ga o Tema na veika a lako curuma ena gauna sa tarogi koya kina o Apisalome na ganena. Na tikina e 20, vakaoqo na kena rogo: Sa moceri ko Aminoni na ganemu. Mo tauri iko vakamalua na ganequ, o koya na ganemu. Mo kua ni kauta sara e lomamu na ka oqo. Sa tiko ga e vale ni Apisalome o Tema. Ena gauna tale ga ni veitokani, veivukei kei na veivakaukauwataki na veitalanoa me vaka e vakayacora vakamalua o Apisalome vei Tema ena loma ni nona vale. Vei kemuni na itubutubu kei na dauniveisusu ena loma ni noda dui veivuvale, meda veitalanoataka vakatotolo na kena vakayacori na veivakasaurarataki mai vale. E dau vakavuca ni sui ena bula ni tamata na mosi kei na rarawa ni sega ni kauwaitaki me qaravi. Sa dau vakasucuma tale ga na leqa ena gauna ni sega ni wali se veitalanoataki me vaka na veika a laki vakayacora o Apisalome vei Aminoni. E vale qai kina o Aminoni ka drotaki bula kina o Apisalome ki Kesuri, ka tiko kina me tolu na yabaki. Na veitalanoa mai vale sa sala tale ga ni kena vakadeuci na ituvatuva me valuti kina na itovo kaukaua ni veivakasaurarataki vei ira na marama kei na malumalumu. Oqo na sala me vakaraitaki kina na lewe ni noda veivuvale ena veika me ra vakayacora me maroroi ka taqomaki kina na nodra bula. E dau tuvalaki vakamasoqa se vakayacori vakasauri tu na veivakasaurarataki ka vakatau na vanua e vakayacori kina kei na ituvaki ni bula nei koya e vakayacora. O Aminoni e vakayacora e vale ka tuvalaki vakavinaka na sala e muria. Sa sega ni kidava o Tevita na tui na ivadi nei Aminoni na luvena, vaka kina o Tema, ena nona sa lako sivita na vanua e dodonu me maroroi koya kina. Oqo na tikina meda veitalanoataka vagumatua mai vale, me vakarautaki kina na bula ena kena kidavi na inaki vuni ni veivakasaurarataki kei na vanua me kua ni lakovi. Dina ga ni sa tu oti tu na nona vosa ni yalayala na Kalou vei Tevita ena gusui Nacani na parofita, sa sega ni kauta tani na nona itavi ni veivakarautaki mai vale ena gauna oqo. Ena tikina e 9 ki na tikina e 12, na cava o sa beca kina na ivakaro i Jiova? Mo cakava kina na veika ca oqo e matana. O sa vakamatei Uraia na Itaiti ena iseleiwau, ka taura na ligana me watimu, ka vakamatei Uraia ena nodra iseleiwau na Amoni. Mo kila ni sa sega ni yali na iseleiwau mai na nomu vale, baleta ni o sa beci au. Ka taura na wati Uraia na Itaiti me watimu. Sa tukuna vaka oqo o Jiova: Raica, au na vakatubura na kemu meca mai na nomu vale ga, au na taura na watimu mai na matamu, ka soli ira vei ira na wekamu. Ka era na veimoceri ni sa siga rarama levu tu. O iko sa cakava vuni na ka oqo, ia au na cakava na ka oqo e matadra kece na Isireli ena matasiga. Vinaka vakalevu. A ikatolu ni vakasama. Meda kauta vua na Kalou na noda veika kece ga me maroroi keda vei ira na dauveivakararamataki. Me vakarautaka tale, meda kauta vua na Kalou na noda veika kece ga me maroroi keda vei ira na dauveivakasosataki. Sa itavi ni tamata kece ga me nanuma na Kalou ka vakararavi vua. Oqo na vukea na ivakarau ni se itovo ni noda bula, meda maroroi ira na veibolebole kece ga e okati kina na veivakasaurarataki. Na tikina oqo eda vulica ena noda lesoni ena karua ni vola i Samuela, ena wase 12, na tikina e 1 ki na 25. Ena nona vakayacora vakataki koya o Tevita na tui na veivakasaurarataki kei na veivakamatei. Sa sega ni maroroi koya rawa na nona itutu vakatui kei na veimataqali kaukauwa kece ga. Ia sa vakayacora ga na veika sa vosa oti kina na parofita o Nacani. Sa tukuna o Tevita vei Nacani, au sa ivalavala ca vei Jiova. Sa tukuna o Nacani vei Tevita, o Jiova sa biuta tani na nomu ivalavala ca, o na sega tale ga ni mate. Ia baleta na ka sa cakava, o sa solia kina vei kemudou, o sa solia vei ira na veimeca i Jiova, me ra sa vosa vakacacataki. Na gone tale ga sa sucu vei iko ena mate tale. Na veivakasaurarataki kei na veivakamatei sa vakayacori sara ena loma ni vuvale vakatui mai vei iratou na luvena dina. E sega ni lasu na Kalou ni veika ga eda teivaka, eda dui tamusuka. Kevaka eda dau vakaitavi ena veivakasaurarataki mai vale, ena kena veimataqali cava ga, meda namaka ni ra vakayacora tale ga na veivakasaurarataki na luveda. Oqo sa bibi kina na noda vakabauta na Kalou ka vakararavi vua, me vukea na ivakarau ni bula me muduki kina na veivakasaurarataki. Vinaka. Na ikuri ga ni katolu ni vakasama. Kemudou na noqu itokani vakaitabagone, lewe ni mataveitokani, sa gauna vinaka meda nanuma na Kalou ka vakararavi vua me maroroi kina na noda bula. Oqo na veika e tataunaka na vuku o Solomoni vei ira na itabagone. Mo nanumi koya ka buli iko ena veigauna ni nomu tubu cake, mo tamata bula mai, ni se bera ni yaco mai na veisiga dredre, mo tukuna kina vakaoqo, au sa sega ni vinakata. Ni se cila tiko na siga, na vula, na kalokalo, ni se bera tale ga ni lesu mai na o, ni sa tau oti na uca. Na Kalou duadua ga e tu vua na kaukauwa me vukei keda na veika meda vakayacora me rawa ni da lako curuma kina na bolebole ni bula kece ga. E tiki ni bula ni vuravura eda tiko kina na veivakasaurarataki, ka da na sega ni galala mai na kena ivadi se revurevu kece sara. Oqo na veika e yali ena nodratou bula na itokani vakaitabagone ena noda lesoni ena loma ni macawa. Na kena vakararavitaki na bula vua na Kalou ko Jiova, kei na nona veidusimaki ki na nodratou bula ena veika me ratou vakayacora. Oqo sa ivakavuvuli vinaka vei keda na itabagone lewe ni mataveitokani ena lotu Wesele e Viti kei Rotuma, ni sega ni rawa ni da maroroi keda mai na bolebole ni bula se itovo kaukauwa ni veivakasaurarataki ena loma ni noda veivuvale, noda veitikotiko kei na vanua raraba eda bula kina. Sa gadrevi na kaukauwa ni Kalou o Imanueli, ka tiko vata ga kei keda ena veivanua kei na veigauna kece, me veituberi ka veivakaukauwataki vei keda. E tataunaka o Solomoni na vuku ni sa itavi ni tamata kece ga me rerevaka na Kalou ka muria na nona ivunau. Oqo na vanua e laki vakacavari kina na nona veitataunaki vei ira na itabagone. Meda rogoca sara na icavacava ni ka kece ga oqo, mo rerevaka na Kalou ka maroroya na nona ivakaro, ni sa i koya oqo na itavi taucoko ni dua na tamata. Na Kalou ena qai vakalewa vinaka na cakacaka kece ga sa caka, kei na veika kece ga sa caka vuni, se vinaka se ca. Oqo na itavi meda guraka ka vakabibitaka na itabagone lewe ni mataveitokani, meda rerevaka na Kalou ka muria na nona ivunau. Ena maroroi kina na noda bula ena veituberi ni Yalona na Yalo Tabu, ena kena vakauqeti na vakasama savasava mai na kena itawa savasava. Vakayacori na itovo dodonu mai na itovo tawa dodonu, kei na ivalavala kece ga e vakavurea na yalo vinaka mai na kena e vakauqeta na yalo ca. Ni tu cake na noqu itokani lewe ni mataveitokani meda cakacaka vakaukauwa na itavi ni nona rerevaki na Kalou ka muria na nona ivunau ena vanua oqo. Ena vakavouia na noda bula, noda vuvale, noda itikotiko kei na noda vanua lomani oqo. Sa ra vakayacora oti na qase na itavi dokai oqo ena nodra dela ni gauna, ka da sa kacivi na itabagone meda vakamurimuria, meda vakamurimuri ira ena vakabauti Kalou, me vakamalumalumutaki kina na itovo kaukauwa kei na veivakasaurarataki. Itinitini. Ni da mai vakacavara na noda ivunau ena mataka oqo, e tolu na vakasama bibi keimami wasea tiko vei keda na tabagone ena rarama ni talanoa baleti Tema ena nona vakasaurarataki mai vei Aminoni na ganena. Matai, meda valuta vakaukauwa na itovo ni veivakasaurarataki kece sara. Oqo me sotava na kena vakasausataki na nodra bula na marama kei na malumalumu ena veivakacacani ena noda veivuvale, veitikotiko kei na veivanua kece ga. Na itovo kaukauwa ni veivakasaurarataki e veivakamavoataki ka veivakalolovirataki ena veiyasa ni bula kece sara, vakayalo, vakayago, vakavakasama, vakaveimaliwai kei na nodra bula na veiwekani era semati vata kaya. Sa vakadinadinataki na kena revurevu ena italanoa ni noda lesoni ena loma ni macawa kei na kena eda lako curuma tu ena noda Viti lomani. Na ikarua, meda veitalanoa vakatotolo na veivakasaurarataki mai vale. Na veitalanoa e sala ni kena rawati vakatotolo na veivakacegui, veivosovosoti kei na veiciqomi vei ira era vakamavoataki se vakalolovirataki ena itovo kaukauwa ni veivakasaurarataki. Oqo na veika e dau vakayacori me vukea na nona talaucaka o koya e mavoa na veika e lako curuma ka vakadeuci na sala me vukei kina. Na veitalanoa e sala tale ga ni kena vakadeuci na ituvatuva me valuti kina na itovo kaukauwa ni veivakasaurarataki vei ira na marama kei ira na malumalumu. Oqo me ra vakarautaki kina na lewe ni noda veivuvale ena veika me ra vakayacora me maroroi ka taqomaki kina na nodra bula. E dau tuvalaki vakamaqosa se vakayacori vakasauri tu ga na veivakasaurarataki. Vakabibi ena gauna ni vakayagataki tu kina na waigaga se na wai ni gunu ni veivakamatenitaki. Sa bibi kina meda veitalanoataka me rawa ni da kila na ivadi e dau vakayagataki kei na veika meda vakayacora ena noda taqomaki mai kina. Na ikatolu, meda kauta vua na Kalou na noda veika kece ga me maroroi keda mai vei ira na dauveivaakasaurarataki. Oqo me vukea na ivakarau se itovo ni noda bula meda maroroi kina mai vei bolebole kece ga okati kina na veivakasaurarataki. Na Kalou duadua ga e tu vua na kaukauwa me vukei keda ena veika meda vakayacora me rawa ni da maroroi kina mai vei ira na dauniveivakacacani. E tiki ni bula ni vuravura eda tiko kina na itovo kaukauwa vaka oqo, ka da na sega ni galala mai na kena ivadi se walewale kece sara. Sa kilikili meda vakabibitaka na itabagone, lewe ni mataveitokani e Viti kei Rotuma na itavi ni noda rerevaka na Kalou ka muria na nona ivunau. E maroroi kina na noda bula ena veituberi ni Yalona ni Yalo Tabu, ena kena vakauqeti na vakasama savasava mai na kena e tawa savasava. Vakayacori na itovo dodonu mai na itovo tawa dodonu, kei na ivalavala kece ga ni yalo vinaka mai na kena e vakauqeti kina na yalo ca. Isa, na masu nei qase vakacegu o Joni N. Oniti mai Viwa ena nona idavodavo ni tauvimate ena yabaki 1848, Sepiteba 1848, e vaqo ne: Turaga Jisu, ni vakabulai Viti. Turaga Jisu, ni maroroi Viti. Oqori tiko ga na inuinui me tomani tawamudu kina na cakacaka. Meu tinia, ni veivakalougatataki, veivakavulici, kei na vakaiyautaki vei ira na tabagone, mera vakabauta na Kalou, ka valuta na itovo kaukauwa ni veivakasaurarataki e dau vakayacori vei ira na marama kei ira na malumalumu mai vale. Ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena ko Jisu Karisito na Yalo Tabu. Emeni. A tini tale na noda lotu ena sigalevu vinaka nikua. Sa kerea meda raica vata na sere na ka 349: Ena noqu dau veilakoyaki ena veika ca ka rerevaki, au sa maroroya ka taqomaki e ligamuni Jisu. Ke sa dau na naba ni sere oqo, sa kerei keda meda tucake, meda laga vakabulabula na sere. Ni oti na sere, qai kerei qase vakatawa me qai mai vakasukari keda ena masu kei na masu ni veivakalougatataki. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni vosa ni sa tala edaidai. Keimami sa vakavinavinaka ena ulutaga rabailevu keimami sa votai kina ena nodra vakalotutaki ka vakavulici ka vakaiyautaki na itabagone me ra lako tani mai na dredre ka vakadeitaki na nodra vakabauti Jisu, me rawa ni vagalalataki kina na nodra bula na marama kei ira era malumalumu ena neimami dui vuvale. Vinaka vakalevu na Kalou na itukutuku savasava, na itukutuku matata, na kena kau tani na itovo lolovira, dukadukali, ka vuqa na gauna veivakamaduataki na Kalou. E keimami raici kemuni cake na Kalou ena yakavi edaidai. Ka keimami vakabauta na Kalou na ivunau levu sa i koya me keimami rerevaki kemuni ka muria na nomuni vunau, me rawa ni galala kina na neimami bula ena vuravura ko ni sa solia vei keimami, me keimami tiko tawana na Kalou. Vakalougatataki ira na tabagone kei na kena ivunau era sa vakaitavi kina ena veitavi kece sara sa qaravi ena yakavi edaidai. Era vakalougatataki na Kalou ena vuku ni bula kei na vuku ni cakacaka kei na vuku ni vuli era sa vakaitavitaki kina, me ra kune kalougata na Tama keimami. Vakalougatataki ira na itabagone kei ira na taci keimami, na tacidra era sa tiko maliwai keimami, ni ra na votai tale ga ena itukutuku matata savasava keimami sa votai kina. Vakalougatataki keimami vakadudua sara na ivavakoso edaidai. Savai keimami ena neimami ivalavala ca, keimami sa cuva ka masu. Ena yaca i Jisu ga na neimami Turaga sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Na loloma levu ni Kalou na Tamada, na loloma i Jisu na Luvemuni e dua bau ga, na veitokani, na veituberi ni Yalomuni na Yalo Tabu, me sa tiko tawana na neimami bula edaidai, ia na veisiga kece ga sa vo me kakua sara ni mudu. Emeni. Emeni. Na itukutuku ga me vakadodonutaki na bose ni komiti ka na veitalanoa tiko kei iratou na valagi, bose cokovata, ena qaravi sara ga ni oti na lotu qo. Kena ibalebale se ni oti na